Azul, azul, ass amerbuḥ n wass-akini n ssebt, 10 furar, neɣ février 2024, aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Nuki-d di tṣebḥit akini mi d-nekker, nufa-d belli yewwet ugeffur deg yiḍ, yewwet ugeffur, mačči d akka ɣur-neɣ kan, yewweḍ-id lexbar même ar wanda nniḍen, i Tubiret, aṭas yewwet ugeffur. Akka tettwalim yessared lqaɛa. Tura bdan ttakin-d akk yimdanen. Voilà. Aql-aɣ zdat jardin-nni, square 1er novembre. Voilà. La circulation tebda tqewwu tṣebḥit. Ladɣa dagi di centre-ville. Ad wen-nini ass amerbuḥ. Anda tebɣum tilim. Dagi d lkafi-nni tlemmast n temdint, yetteftaḥ même deg yiḍ. Win yeṭṭef lḥal, yezmer ad iruḥ ad yečč, ad isew, ad yeddari, ad yeqqim. C'est une bonne chose. Ma lebɣi ad qwun akka kra imekwan am nekkini, xas ttkellif-asen ɛla kulli ḥal. Mais c'est comme ça. Voilà. D ayen kan ad wen-id-nini, ad wen-nini ass amerbuḥ i tikkelt nniḍen, ass-akini normalement ad yili lmatch n la JSK ɣef 4 n tmeddit, dagi deg unnar umenzu n novembre. La JSK akked NC Magra. Ad sen-nini afud igerrzen, ncallah ad terbeḥ. Wa l'équipe-agi yexdem Ɛezdin Ayt Ǧudi, ncallah deg ubrid iṣeḥḥan ara telḥu, bac akkenni ad d-tuɣal la JSK n zik yessefraḥen. Ur neẓri ara le public ma ad yeqwu ass-agi neɣ xaṭi. Tikkelt iɛeddan ur d-iruḥ ara aṭas le public, mais ass-agi yezmer lḥal ad d-yerzu, voilà, d ayen i nettmenni ɛla kulli ḥal. Ncallah kan ad d-uɣalen s les résultats, parce que les résultats i yettḥerriken imferrǧen, les supporters n la JSK. Ad smektiɣ kan Franck Dumas, asleɣmay iɛeddan dagi la JSK. Nesteqsa-t yiwen, yenna-yas d acu, anwi, ma tesɛiḍ kra n yeḥbiben dagi Tizi Wezzu? Yenna-yas nekkini aḥbib-iw amezwaru aneggaru d le résultat. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.